Ki te keho Pukekawa, taki hui atu ai te Kīngitanga i te musuna wiki nei, ki te whaina tapu ai o Pōtatau Te Wherowhero. Te Kīngi Māori tuatahi ki te whakamānawa i te kotahirau e 65 tau o te kaupapa. Hanei te pūronga tā mātou pia o te Rito a Maioha Panapa. Ko te whakamānawa i te kotahitanga ki roto i te Kīngitanga, te pū o tēnei huihuinga ki Pukekawa. Taku kīngi, a tēnei te kupu whakamiha atura ki a koe ko tau mai rā ki tō tātou whenua. Hei haha, hei whakatīnana i tēnei o te kotahitanga i raro i te Kīngitanga. Ko hoki mai te inamata o te Kīngitanga ki tōna onamata, ki te wāhi i nōhia ai a Pōtatau Te Wherowhero, ki te rākau anō hoki i whakatōkia a te puia herangi me tonga mahuta. E ora ai te Māori o te Kīngitanga i konei i Pukekawa. I konei a te Wherowhero ka puta i tana kore. Kia tūpato ki te takahi i te rengu o takuka. Ka puta te rā kōrero i konei. Kia pare-parea. Nā hoariri e haere mai ana i etehi wāhi. Ki runga o tā maki makaura. He hoariri pērā ki te rauparaha i ruru hautia e te wherowhero, te kōha o te ngira ki tāmaki, whai muri i ngā riri whenua i Taranaki. Pātai mai ana etehi, he hoariri rāu, i roto o kāwhia. Engari, a te wherowhero rāu ko te rauparaha, i mōhiotia, he tangata whai mana rāu. No reira i pōwhiritia, te rauparaha ki a noho mai, ki te tau te wherowhero. Nā reira, ko te mea nui mā te Kīngitanga i tēnei wā, he whakapūmau ake i tāna kaupapa e ka puia ai te Māori, i roto i ngā hau kino ka pūhia. Maioha Panapa, te ao mārama.